Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat Imran Pasè, pada pagi hari ini kembali berjumpa dengan saya untuk berbincang-bincang sejenak dalam hal masalah Abusyik Ureueng Gasien. Jadi, informasi-informasi dari rakan-rakan, dari komentar-komentar di fanpage saya akan saya angkat menjadi sebuah konten di pagi hari ini. Oke, teman-teman, mohon maaf terlebih dahulu saya berbicara dalam bahasa Aceh karena konten saya pagi hari ini terkait dengan isu-isu terkini di Aceh. Tentunya menyangkut dengan seorang penghina ulama Aceh berasal dari Gampông Sukajaya Laweueng, Pidie, saat ini berdomisili di Kanada. Yang kedua, salah seorang yang mengaku dirinya mantan kombatan GAM, tapi dia menghina pemimpin-pemimpin GAM di Aceh. Pemimpin GAM yang menandatangani MoU Helsinki kedua belah pihak. Dia tidur bersama istrinya di rumah bersama anaknya sampai hari ini. Namun, yang tanda tangan MoU, yang tanda tangan perdamaian ini, dia hina. Ha, begitulah sifat manusia di zaman sekarang. Zaman internet, tentunya setiap video-video yang dia unggah, yang dia upload, akan ditonton oleh ribuan orang. Video penghinaan, caci maki terhadap Malik Mahmud Al-Haitar ataupun Paduka Yang Mulia Wali Nanggroe Teungku Malik Mahmud Al-Haitar. Dan caci maki dan penghinaan terhadap ulama-ulama Aceh, Abu Mudi, Abu Tumin, dan seluruh ulama yang ada di Aceh yang sering muncul di channel YouTube siapa pun, channel YouTube teman-teman, berkaitan dengan pengajian dan pembahasan-pembahasan tentang agama dan fatwa-fatwa ulama yang sudah kita ikuti di Aceh. Tapi mereka menghina, mereka membuli, dan bahkan ada yang mengkafirkan ulama-ulama di Aceh. Itulah mereka. Nanti saya sebut dua orang ini. Oke, teman-teman. Mari kita lanjut. Peue haba rakan lôn, nibak beungoh uroe nyoe, lôn peugah haba beuôt teuk, saboh konten teuk teuntang Abusyik Ureueng Gasien dan teuntang Abu Laôt. Abu Laôt Yusri, ya. Abu Laôt Yusri Mahendra Nagan Raya. Nyoe video penghinaan Yusri terhadap tokoh-tokoh GAM dan terhadap Partai Aceh sudah sekian tahun, hampir 1 tahun tetap saya ikuti, namun tidak pernah saya balas sekalipun. Hantom pernah lôn balah video penghinaan jih. Berdasarkan arahan dari pimpinan di Nagan Raya, bèk neupeureumeun, bèk neubalah. Karena nyan aneuk miet bangai, ureueng bangai, ureueng hana meutanggong jaweueb. Meunoe lôn peugah bukti Abu Laôt nyan ureueng hana meutanggong jaweueb. Peurumoh rata sagoe, troh ho u Nias na peurumoh. Na aneuk peuet-peuet boh saboh inong. Ha? Na inong sekitar limong boh, na aneuk peuet-peuet boh. Jadi meusaboh hana dihira, meusaboh hana dipeureumeun, meusaboh hana dikira nafkah. Keuteurangan lôn teumé dari peurumoh jih nyang di Nias. Na lôn posting bak Facebook Imran Samudra Pasè, bak fanpage lôn tuan. Jadi meunyangkot deungon nyan, na rakan-rakan nyang komen, "Imran, bèk taurusan keu peukara pribadi gob." Memang beutôi, nyan peukara pribadi jih. Tapi segala sesuatu hal teuntang penghinaan dan caci maki terhadap ureueng chik kamoe di Aceh, nyan mandum berasal dari, mandum berawal dari ketidaktanggong jawab jih. Hana tanggong jaweueb terhadap keuluwarga jih, hana bèrèh keuluwarga jih, tapi jih iteumé seumpatkan watèe, menyempatkan waktu untuk menghina pemimpin-pemimpin kami lewat video yang dia upload tiap malam. Begitu, teman-teman. Kon masalah taurusan peukara pribadi Abu Laôt. Tapi nyang peureulèe taneuk peugah, jih tanggong jaweueb keuluwarga ilèe beubèrèh. Lheueh bèrèh keuluwarga, barô cok watèe, barô hina ureueng laén. Nyan ban. Seuharôh jih nyoe hana peureulèe lôn balah video jih. Dan ka trép jihina, dicaci maki, dibuli, difitnah, hana lôn balah. Lôn anggab laju jih ureueng bangai dan na rakan-rakan di Nagan Raya nyang peubèrèh urusan jih. Bèk enteuk gara-gara lôn balah video lôn, teugantoh jih bak-bak jalan, igeutok lé seurabai enteuk meudalèh keu lôn. Neutuho, muphom? Nyan maksud lôn. Ha, jadi di Pulau Simeulue, di Pidie, di Nagan Raya meusaboh nyan inong, hana jikira nafkah. Hana jikira nafkah, gadoh laloe peugöt video penghinaan keu gob, han iteumeung kira keu aneuk dan peurumoh jih. Nyoe teuntang Abu Laôt. Nyoe kaseb nyoe lôn balah keu Abu Laôt. Neutimang-timang keudroe ureueng nyang lah hana tanggong jaweueb terhadap keuluwarga, tapi jiteumé jak hina gob lewat video, nyan soe? Peue manusia, peue kon, peue binatang? Nyan timang-timang keudroe rakan. Oke. Keumbali keu Abu Syik Ureuëng Gasien, si peunghujah dan peunghina ulama Aceh, nyang peukafé ureuëng-ureuëng Aceh nyang deuh bak media. Nyan urosan Abu Syik Ureuëng Gasien. Jadi beuklam jak peugah bak lôn, jak peugah bak video jih. Tapi peue kheun, di-share video jih, jitawök nan lôn, diyue sampaikan video jih bak lôn. Ka lheueh lôn deungoe Abu Syik. Video kah hai Musliadi Laweueng, ka lheueh lôn deungoe. Jadi ka peugah inan bak video kah, soe nyang tem timbak Meuntroe Malik, ka bi péng 100 juta. Soe nyang tem timbak Muzakir Manaf, ka bi péng 50 juta. Soe nyang tem timbak Imran Pasé, ka bi péng 1,5 juta. Nyoe kupeugah bak kah. Ha? Bèk nyan keuneuk bi péng keu masalah ureuëng timbak ureuëng poh gob, meukeudroe hana glah, meukeuluwarga droe hana glah. Ha? Ka peubeureh keuluwarga droe ilée. Ka peubeureh, ka peugöt rumoh-rumoh ilée. Keu syara keuh, keu dauri keu aduen keuh, bèk iduek lam tông broh lagée kah inan i Kanada. Jadi droe kah Abu Syik ibarat cangguek diyueb bruek, ka duek lam tông broh, ka duek lam tông broh. Hana bergaul saho pih, hana keuteumé informasi nyang baru, baik teuntang Aceh dan teuntang agama. Droe keuh teutap ideologi ISIS nyang ka anut, nyang ka meurunoe, dan droe keuh ka jauhi seluruh persatuan-persatuan ureuëng Aceh nyang na di Kanada dan bahkan nyang na di Amerika, daerah laén di Amerika. Ka jauhi, hantom peureunah ka ikot jamaah Aceh droe keuh di Kanada nyan. Hantom peureunah ka ikot persatuan pengajian ureuëng Aceh droe keuh di Kanada nyan. Maka peue nyang ka peugah uroe nyoe ka teubukti. Ka teubukti nyang bahwa dit na sulet droe keuh, hai aneuëk bajeueng Abu Syik. Ancaman bermacam ancaman ka 5 thon ka. Ka poh nyoe, ka timbak jih, ka lakée KTP, ka lakée limboi HP, ban ka teumeung limboi HP, ka tipék bak Facebook, nak nonton lé ma keuh, nak nonton lé aneuëk buah keuh. Ban ka teumé KTP, ka tipék bak Facebook, nak nonton lé aneuëk buah keuh, nak di Aceh nyang pro-pro keu kah sidroe dua. Jadi bandum-bandum nyang ka peugah nyan Abu Syik hana sesuai. Cok kaca leubeh gét lhôh droe ilée. Muka ka hi ceurapée kiban. Peureuséh hi ceurapée, cincu meunan gét ceurapée luem manok nyan muka kah Abu Syik. Tinggai keu daerah gampông Cina. Ka kos, ka sewa daerah gampông Cina inan bak hana ureuëng Islam meusidroe pih, peulom tapeugah ureuëng Aceh. Meubangsa Islam laén hana inan, khusus kafé inan daerah Cina nyan. Hinan tinggai kah. Maka jih, segala pemikiran-pemikiran kah seulama nyoe, mandum-mandum, hinan atra ka komunikasi deungon Cina. Nyan ban kon deungon ureuëng Aceh nyang na di Kanada. Jadi, ka piôh ju keudeh, ka lhôh droe keuh, bèk lé ka ancam ureuëng dalam nanggroe, kareuna hana yo keu kah, kah bu, bu binoe rayeuk. Ha? Ha. Dan peue nyang ka kapeugah hana maté sapeue pih, peue nyang ka kapeugah hana troh sapeue pih. Oh, ka peuleumah keukayaan keuh, na ka simpan péng grik, ka koleksi péng logam nyang hareuga jih miliaran dan bajée, kacamata, beumacam ka peugah. Nyan lam keuleubut nyan, dalam keuleubut tông broh nyan nyang di Kanada nyan jeuet ka peugah, bak kamoe keunoe Aceh bèk ka peugah. Hana soe patéh haba kah. Nah, deh hat, inoe hat, sapeue hana peureunah lom teujadi. Nyan hana ka syukuri droe keuh. Dit na deh hat, inoe hat ka ancam ureuëng Aceh, ka hina ureuëng Aceh hana teujadi sapeue lom. Hana ka syukuri meulimong pih. Deungon darah dan air mata ureuëng Aceh, deungon peujuangan nyang angkat beudé GAM untuk muprang di Aceh, kah meuteumé jak u Kanada. Meuteumé refuji, meuteumé suaka politik. Memang droe keuh manusia nyang hana syukur. Keuneuk lahé keu binatang tapi jeuet keu manusia. Nyan droe keuh Abu Syik. Ka ingat uroe nyoe peue nyang lôn peugah. Masalah kah kaba beudé, kaba brand ba ju na lam kama nyan hinan kaba. Ka peugah na aneuëk buah keu di Aceh yue tum lôn, peue tatum? Hah? Boh kréh kah tatum? Tapak bak muka keuh beugak-gak keuh beuduek ngon patu Redwin nyoe kawoe keunoe. Beutuh muka nyan. Nyan barô beureh Abu Syik. Nyoe ka ingat, bèk ka hina-hina ulama, bèk ka caci ulama, bèk ka peukafé gob keunoe dalam nanggroe Aceh. Kah mi hana yo ureuëng.